Soldatları ketirip kluba, mekteplere bir talay soldat töke eken. Soldatlar duruy. O soldatlar, ablam der edi, bir ablam tütün qırmaya işe kitiy. Ana, bir denesi Zaysovette. Da arqa, ardımızdan çıqıp gülüp oturıylar der ey, o soldatlar. Amma bir kimse bilmey, qaysı daqada vısılka yapıla, çıqarılacağını. Olar eken o prikaz bekleyip oturıylar. Ana, 40 kün duruylar der edi, 40 kün durdılar. Da, ana, prikaz keldiginden o künü saba bütün gece köylere, evlere dağıldılar. Ana, çıqacañız, azırlanıñız, on beş daqa. On beş daqada bu evden ne alırsıñ, on beş daqada? Ayvanlar yaşayan yerde bir qaravul yatan hane bar. Öyle bir kümes kibi, işte bir küçük hanede oraya barıp, oraya tüşürdiler, biz oraya girdik. Onı o qadar bileyim. Ana, işte, onda da eki tahta qapı bar, bir qapı o yaqqa ayvanlara qaray, bir qapısı yola. Ayvanlara tüşürilen pamuq, şürot, şolqa degen şeyleri bar edi. Pamuqtan, pamuqnıñ urluğından aylandırıp çıqarıp, o şeyler bar edi. Olar ayvanlar aşar edi onı. O ayvanlar aşayan şeyi tapıp, able apqadar, apqadar netip qoyup, olar aşandı. Ondan soñ ot, bu neler, qazanlarda olar qaynadı. Olar içildi, qısqası, balam. Ondan soñ onıñ içine bir qapım tekrar un tapıp qoyulır edim, qoyulmaz edimmi, qazan öyle qaynar edi. Aşayan şeyimiz, aşayan şey de öyle edi. Keçinincez, közleri yumluncez Qırımıñ taşını, toprağını, suvlarını arayıp, öyle keçindiler, balam. Ne, Qırıma kelip babamıñ nesinden, köyden, Ayserez köyünden diregi bar. Bir direk daa duruy, Selvi diregi. Bir diregi daa duruy, 100 yıl oldı endi o direk. Varsam, men varsam, şu diregi körip qaytayım. Evlerimiz yoq. Evlerimizniñ temelinde bir dene direk babam otur. Onıñ yapraqlarını ketirdiler, ondan taş ketirdiler. Qırıma kelip de, babam filcanıñ içine qoyıp, taşnı, toprağını, yaprağını, epsini içti balam. Şu qadar zar öyle etip de öyle ölip kittiler Qırıma. Ana, bir yıl da propiska yapmadılar. Bir yıl o balalarnı propiskasız, işsiz, ana, topraq qarıştırıp, ogorod yapıp, bazara barıp, öyle yaşandı.